Aberdeen komnir í fjóra manna varnarlínu. Hér er Ojo. Damir hleypur hann uppi en Ojo hér með boltan. Gerir þetta vel og fyrsta markið er komið. Hann var ekkert farinn af velli, hann Ryan Hedges. Og það er hann sem að kemur. Sendi ekki hérna. Já, svona Daði. Viktor Karl kemur hér, fær boltan. Hvað gerir Viktor Karl? Og hér er færi og skot og mark. Þeir eru búin að jafna Gísli Eyjólfsson. Frábær skot hjá Gísla. Og blikar er ekki að baki dotnir hér í Aberdeen, látt í frá. Gert Ojo og Ramírez. Og hér er tækifæri og flott mark. Hann er góður skotmaður. Hann Ryan Hedges inn að fóta spilna í...